Аԥсуа ҿаҩ ақыҭа иааӡаз, аԥсуара агәеисыбжь ахьго, уи ацу агьама иахьагьы зныруа, аҵара-ааӡара аус знапы алаку, зԥа заҵә Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз Воуба Валикәа Хьизан-иԥа ҳара ҳхаан аҟны. Отаԥ ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Қыҭаҿ сиит, анхаҩы қыҭаҿ. Саб 1895 диит, сан 103-зы диит. Иаб, сан Бигәааԥҳа ауп, дхьанатәуп. Арҭ амцхә еицыҟаӡамызт, 45-зы иара иқәшәан дыԥсит. Ҳархылҵит ахшара ааҩык. Ргәаӷ сымоуп, хәҩык аӡӷабцәа рхылҵхьан, са фҩыкоуп, ҷкәынак дрыман. Исзырҭахыз сара. Нас са сиит, еиҭа сышьҭахь аӡӷаб диит, ааҩык ҳауам. Аиҳабы 26-зы диит. Нас зегьы-зегьы 22 ҳабжьоуп, 41 аҟынӡа, усҟан саҳәшьа диит. Сзааӡаз нхацәан. Агәаҟра аибашьра ашьҭахь, агәаҟра аныҟаз, аибашьра анцозгьы, ҳан, ҳаб иамла ҳарбаргӡеит. Иаадырхәон афатә ажә. Иџьоушьаша еиҭах ҳаҩны ақырҭцәа иҩнарҵон. Афатә ахьоу, абысҭа ахьоу, акы ахьырфо, афатә ахьоу ҳәа. Аврач дыҩнан, арҵаҩцәа ҩнан, сара аҵара сзырҵоз. Қырҭшәала акәын аҵара шаҳҵоз усгьы. Абас 8 шықәса Отаԥ салгеит. Салгац хымзҟа шҳагыз, ақырҭцәа ртәы аҟәырхын, аԥсацәа ҳаиасит. Са аҵара бзианы исҵон. Макьана ашколаҿы ус зуеит. Са издыруеит аԥсуа ораторцәа бзиақәа ацәажәашьа здыруаз, ииҳәаша идыруа, ииҳәаз, уаҩ знык ииҳәаз ашьҭахь иҳәаӡомызт. Са дсыман аншьа, Ҭхьына Ианкәа ҳәа Бигәаа. 44 шықәса ихыҵуаз дыԥсит. Уи данцәажәоз, са сыӡырҩра бзиа избон. Ҭхьына дыҟан Нур Воу ицәажәара, Отаԥ дыҟан Џьапуа Ҳабашь ҳәа. Урҭ анцәажәоз умӡырҩыр ауӡомызт. Абас дыҟан, дыҟоуп Арзуман, иахьагьы 90 раҟара дырҭоуп, иабгьы убас дыҟан. Абас иҟоу ауаа ҳаманаҵы ҳара ҳаӷәӷәоуп. Аурысгьы ажәаԥҟа имоуп, человек мудреет с возрастом ҳәа. Аԥсацәа ирҳәоит ауаҩы ақәра аҟәыӷара изаанагоит ҳәа. Са уиаҟара сақәшаҳаҭӡам. Аҟәыӷара сзаанагон ҳәа са стәар. Кыр сзаанамгари, ус снымхеи, изхысҳәааз, ажәытә иҳаман. Абра уаҟа зизго ишәасҭқәа зегьы зыӡбахә сҳәомзар, иҟан, аԥсуа иҳәоит, аԥҵәаха, аҳақьым дуцәа реиԥш иаԥызшьуаз жәала убас иҟан. Уажәы са сшәо салагеит, аҿар бзиаӡәақәа ҳамоуп, ишԥаҳамам, аха ирҭахым уиаҟара. Насгьы аԥсҭазаара ҽакала ицеит. Сара аҩцәамаа, уажә ахәыҷы иурбар аҩцәамаа, аҩцәамаа пату зқәыз иусар акәын. Ицқьакәакәараӡа иҟаҵаны, аҩцәа ԥуҭк аԥш иаԥсан. Уи зшьаз ашколаҿ аҩада даауаз ирышьхны икны иаауан, ихот ҳәа. Сара антәи сылбаауан, изхысҳәааз, аԥсҭазаара цәгьан. Аҵара иаҳҵон, аха иаҳԥырхагаз абри аусура мыжда акәын. Алашара, сара ашкол салгоз акәым, Харьков институт салгахьан Отаԥ алашара анааи. Хьыхәлаанӡа ашкол ахьынтә санааи, афархь еизызгон. Уаха акәаҷабқәа ҳазхаӡомызт. Саб даныԥсы ашьҭахь, са ашколгьы усҟан ауп санца, амлакара захьӡыз ҳан иҳалмырбаӡеит, ааҩык ауаа ҳлааӡон, ааҩык ауаа, аҩыџьа еиҭа арҵаҩцәа. Абысҭа ҳнаҳзымххошәа лбар, ицәырымгаӡакәан, ашәи ахарҵәи ҵаҟәаҟәан. Иаҳҿалҵон, абас ҳлааӡеит. Ақәра ду лызнымҵит, 73 шықәса роуп идәылҵыз сан, аха аџьабаа дагахьан. Аџьабаа. Уи ԥшык, са исгәалашәоит, ахацәа асақәа рҟәынҵаны ирыдҿаҳәаланы аԥш ианаҳәоз ҳалан, сан аибалҵә ааны аԥш рылҭон. Абас ала ҳлааӡеит. Нас илбеит лара аҵара шысҭахыз. Срыцҳалшьеит. Аџьҟьыл бзиак лҭит, 80 мааҭ ҳәа абра Адлеибак дынхон, иҭаны, 80 мааҭ сыман, Москва сцарц, сымаҳә, Очамчыратәуп, сымаҳә иашьцәа хҩык, ԥшьҩык, зегьы ҵарауаан. Уброуп сара аурыс ахьысҵаз, агәыбылра иахьсыӡбаз аԥхьарагь. Уажә сара ашкол сахәыцуа схәыҭ аранаҿуп, афилолог аус дыҟаӡам. Имаҷхом арҵаҩцәа уҭахуп. Афизикцәа, физмат иалгаз шаҟаҩ ыҟоуп, аусура рҭахӡам. Ҳара ҳамицхыраар, ҳара ҳхәыҷқәа, ҳара-ҳара. Ҳан лхалагьы лрыҟаӡомызт. 45 рзы иадыԥсит, сара 5 шықәса, 7 шықәса схыҵуан, сашьеиҳаб 7 ихыҵуан. Акәаҭан анаҳклак арахь ҳарбаӷьон, ҳаршәуан арахь, ҳзыцәаауаӡомызт. Амизгьы лхала ибаҳнамыз, ала нас хәыҷык ҳшьапы ҳақәлыргылеит. Уи асакала иршаз ԥҳәысын лара, ахаан мамзар, оҳ, ҳауашәа ибааит ҳәа, ҩыџьа ргәы изырхар лҭахӡамызт. Ахаан са сан исмаҳацызт гәылакла имеицәажәо, ргәы изырханы иҟаӡамызт уҩыза. Ҳа ҳмеицхыраара ауӡомызт. Ҳмеицхыраара ауӡомызт. Арашәа са сзыӡомызт, саналалак иԥхатәым иаԥш еилухроуп. Иԥхатәы иԥхаӡам, са дсырган, абри аԥш дууп, ибзиоуп иаҳа, абри ааныжь, еизааигәаны, иафаша ныжьны абас ҳәа иаҳлырҵон. Нас ҳлыцхраауан ҳара. Аԥсуаа раԥхьа иргылан иԥацха акәын. Иԥацха. Аԥацха изгылан, аказарма изгылаз саб абна ашьҭахь абри аԥацха аказарма ду иргылеит. 26-з ԥҳәыс дааигеит, 28-з Баҭым дцан, Аҷарантәи ауасацәа ааигеит. Нас ишәсырбоит абна аԥацха, абри ашәа икҿоу акы нсыжьит абри аҩн ду исырбгаз аҟынтәи. Аҩны абра игылан иара, ишеибырҭаз. 28 рзы убрантәи ахьа амаҭәахә иара иман. 28 рзы аҩны иргылахьан, ахьатә ӷәы иалхны, азал ауаҭахқәа ҩба ашьхаҿы аԥаҭан. Нас сан лаҳәшьагьы абра Нхыҵ дынхон, убригьы лдыргылеит, аха са саб издыруеит Паҷаҷаратәи иааганы ишыҟаиҵаз. Анхара дуқәа 180 зныҟаз ыҟан Отаԥ. Анхара иашьҭан ахаангьы, аԥсуа нхара дашьҭан. Дашьҭан ахаангьы иҟаиҵон, асас дааир ҳәа. Асас уажәы ҳаиԥшуа ҳәа, ажәытәгьы, иаҳагьы еицәан ажәытә. Инхон, нас, зегь ҳаиԥшызма, аӷарцәагьы ыҟамзи. Аԥсуа анхаҩы иҩнаҭа унеины, ас уццакуазар, раԥхьа уаткак, ҩык иацифо аџьынџьыхәа, араса уцәырҵыр акәын. Аха уаха унеир убри аҩнаҭаҿы ицқьаз аҵәарҭа маҭәеи, асазы ахаангьы иҟан. Са сан дшеибазгьы ҩ-графинк акы астол иқәгылан. Акы аҩы иҭан, акы ауатка. Иахьагьы избоит, бзиа избоит абри ус иныҟәылгаларц. Абас акәын инхон, арахә рыман. Аӡын азы рхәы уажә иҟаӡам, ашәыр бзианы иҳауан, ашәыр бзианы иҳауан. Ахьа бзианы иҟан, абна ахьақәа аҩны ааигәа-сигәагьы. Абас ала, афатәы имамкәаны амла аҽеигӡомызт анхаҩы. Амала уи ҟаҵатәын. Ус иҟаҵәҟьан, иҟан. Ауаҩы иԥацха аԥхьа алашара ркымкәан, са сақәшәахьеит, сахаан ҳәа исҳәаӡом. Тҟәарчал ԥсрак ыҟан, быргк абна лабашьак рылган, дад, абри аҷкәын зусҭцәоу, иҳәан. Отаԥ, иужәуа, дад, исуоуп, ааи, илабашьа наирсын, нас ажәабжь реиҳәеит. Аимара ӡӷабк ҷкәынк аус рыман Тҟәарчал. Ицеит, иааит, ицеит, ицеит, иамуит. Знык ҳцеит рҳәан, ицеит, аҽны ауха асааҭ 3-нӡа изымеимымҵит. Иагьалымҵӡеит. Аимара абасшәа уцаргьы уакәшан, Тҟәарчал аха ишьаша, шәа шәышьхалар абас амҩа ауп. Абнахьынтәи убаада, шьаша абас уаауеит амҩала. Абра ҳшааз рҳәеит, аԥацхаҿ алашара ркуп, цәаҩа бжьгоит рҳәеит. Уара, уара, бааԥсы, цәаҩа бжьгак ҳанеип ҳанҵәеит ҳәа ҳнеизар, иҳәеит, астәы шьны акәац иахатәоу акы фара иаҿуп, иҳәеит, сасцәак иҭан бухьизан, иҳәеит. Ҳнатәан егьынацәа ҳанаҳкны дәылҵны дцан, иҳәеит, астәы шьны абаҵа иааигеит, иҳәеит. Аҳхагахеит, иҳәеит. Ари зтәыз уажәы итәоу роуп, ари асас ишәтәын ҳәа. Асас ауаҩы иҟан, еиҭах исҳәо уброуп, егьа дрыцҳазаргьы, лхәыҷқәа зхы рҿалымҵозаргьы, асас ихәы ахаангьы иҟан. Асас иарҭа цқьаӡа ахаангьы иҟазароуп. ҳара иаҳбаз убриоуп. Сара 44 шықәса схыҵуан аҩсны ианалага. Умцаргьы ауеит ҳәа саҳәеит. Раԥхьаӡа амш инаркны, хаҵарак ҟасымҵаӡеит. Аха Мықәаа Ҷлоу атап ааҭхьын, амҩа зкыз ҳа ҳакәын. Анига ҳгеит ҳәа. Избанда, ҩыџьа ҳцон, ҩ-автоматк ҳаман. Аибашьра аналагазы 11 класс далгеит. 11 далгеит, 17 ихыҵӡомызт. Аҵара бзиаӡа иҵон. Есымша сдәықәшәҵа, сдәықәшәҵа, сдәықәшәҵа иҳәон. Ус мышкы Аҟәа аиҳабыра зегьы ыҟаз зегь, Павел Ҳаӡарашь Арӡынба аԥхьа днаргылан, администрациа аиҳабацәа, рзыха ицарц абра иааит, утап. Еизарак ҳазыҟаҵагеит, ԥыҭрак ашьҭахь асаура иалагеит, изымцаӡеит. Аныҟәа ихазгал зегьы, 11-ҩык ҳаҟан. Ауха ара нас афатә ҳамагәышьан, ҳтәан, ҳцәажәон. Абри ахәыҷы дааҩналан, иара абри хәыҷык исгәамԥхеит ицәажәашьа. Абни дшеиҳабыз ибеит, сшәыҳәоит, шәара шәеиҳабуп, иҳәеит. Ақыҭа абри деиҳабуп. Сыздәықәрымҵои арра, иҳәеит. Ба башаҟа бхыҵуеи, иҳәан. 17, иҳәан. Агьсыгӡам иласны, иҳәан. Дад, иуасҳәо удыруама, иааиԥаҩло ҳара аҿкаҟа дцәажәон иара. Ҭынч-ҭынчны. Уара абри аԥсы анцәа иҟоумҵан, ақыҭа игаза зегьы. Уаргьы сабыргьы уи 17 ихыҵызгьы азин ҳамоуп партизанны ацара, аибашьра. Аха официально абри дишьит ҳәа макьана дәықәҵара азин ыҟаӡам, иҳәеит. Абас иҳәеит. Нас игәы ԥжәеит. Ус, сҳәшьаԥацәа, сҳәшьаԥҳацәа рхацәа, Ԥақәашь еибашьуан, Хәыри еибашьуан, иааит рабџьарқәа рыманы абра. Аслан ихьӡын иара. Асланчик, ахысра бзиоуп, уахь шәа шәахьхысуа иахьысҭаху. Уцеи усгьы абнахь дәықәырҵеит, автомат дыркны, ҩ-патронк рыдмхысӡеит. Ушцан, ушгылоу, ушхысуа, иҳәеит, абри иааумҵәо апатрон, иҳәеит, шәанысхыз уԥырхагам ҳәа, иҳәеит. Убыс дсынамӡоз, дышҭахоз здыруан, есымша ҳацҭахеит, Ԥақәашь дцоит. Уа даннеилак, салхәԥҳа лыҷкәын иқәлаз дыҟан. Абарҭ еиццон, иахьеибашьуагьы ирбон, афронт ахь ахьгылаз. Абас дшыҟаз, убра дҭахеит. Хаҵак ҳәа иҟаиҵаз акгьы ыҟаӡам, аха дҭахеит, дҭахеит, ақырҭуа дифеит. Уи ус сымоума, иахьа зыбжьы рымбазгьы ауаа ыҟоуп. Ари зхәыҷы аҩны дыжуп дааган. Ари иеиԥшума аԥсы иҭахыз аҷкәынцәа? Шаҟаҩ ҭахада, шаҟаҩ дыргәаҟыда? Зегьы ижәдыруеит сара уи саҟан изысҳәо, аха ҳара, Уаҭаԥ ҷкәыноуп, абни Тҟәарчал атанк дацраҳәаны, дәықәыргала, Тҟәарчал иныҟәон. Ашьҭахь иан автомат лыжит ишьы ҳәа, илымуит. Думшьӡеит. Иаҳхыҳамгаз акры ыҟоума? РОНО администрациаҿ ашкол аҿы аус зуаз, аибашьра ианааҳаҵәа аахыс аус зуан. Аԥсуа иԥсадгьыл акәын иихьчоз. Иџьоушьаша уажәы са сҩыза ахҭарԥа ухаҵоуп ҳәа исзыҟаҵаӡом. Абри агалстук иашьцым, агалстук ҿаҳәоуп ҳәа изыҟамҵо еиԥш, ажәытә убри мацара изыԥсаз аԥсуа аибашьра дыӷәӷәан, са излаздыруала, избанда, шәыцхраа ҳәа аԥсуа ахаан аӡәы димҳәацызт. Ҳаимҳәаӡацызт аӡәгьы, шәшьамхы шәықәгыл ҳәа аӡәгьы ҳаимыргылаӡацызт. Ҳаибашьуан, Анаҟәаԥиаҵәтәи абаагәараҿ ҳҭакны ҳанрымаз иааҳакәшан, аԥсуа амлагьы дамгӡеит, аӡбагьы дамгӡеит. Алахьынҵа ыҟоуп, аха зиагоз анцәа, анцәа аниҳәо, унапы ҟьа, унапы ҟьа иҳәеит. Ухгьы хәыҷык иҟьароуп бара, уажә сара аӡӷабцәа срабжьоит. Шәара мыжда шәмыццакын, ԥсҭазаара. Ааӡара атема, ахәыҷы са сҿы сааҭк ауп дахьыҟоу, 45 минуҭ ауп дахьыҟоу. Егьи зегьы аҩны дыҟами. Иахьа предметк исҭеит. Лев Толстои иоума, Некрасов иоума, акы исҭеит, изеиҭасҳәеит, уаԥхьа аҩны сҳәеит. Исҳәаз изхом аҩны исымхраар. Уи ҳаҟәыҵып, сара есымша иҿасырԥшуеит аԥсуеи аурыси. Баграт Ԥшәынба иҩымҭа, «Весна» Ус ануҳәа, ажәеинраала ыҟоуп, иҭагоуп урҭ. Ааԥынтәи абаҳча ҳәа ԥсышәала иоуп. Ишәҭахым ҳаҵахеит, рҳәеит. Егьрасымҳәаӡеит, сеирысҭеит. Урысшәала ирҵеит. Шьҭа урысшәа, аԥсышәала ҳахашҭхьеит, рҳәеит. Абри аҩны арҵаҩы итетради ишәҟәқәа имамкәан ашкол ахь днеит. Изхарада ахәыҷы, ахәыҷы дхәыҷуп, иан дахәаԥшрами, аԥсуа, нан, унадтәалеи абра уаԥхьеи, иузеилымкааи, изеиҭалҳәаат, акы ҟалҵаат, иҳзеилымкааит, уара сыншәан ак шәалҳәар, агәыла, абри уцаны ираҳәа, убра ак сзаага ҳәа, шәхашҭуама сҳәан, уи ҳхашҭӡом ари. Ари зухашҭуа, избанзар, игәынкыланы даԥхьаӡом. Уажәы сара игәнызго, амц ӷәӷәацәахеит, ари аҵара аганахь акәым, малла. Ҳара уажәшьҭа аибашьра зегьы ҳаилнагеит амзар, аӡә дыхҵәы данца ҳазы итрагедиан, усгьы ҳмаҷын. Исҭахӡам аӡәы, уажәы абра 18 ҵык ҳаҟан. Сан лаҳәшьа дынхон, 11-ҩык лыман. Аӡә дыԥсит, 10-ҩык лааӡеит, са сан ааҩык лааӡеит. Арҭ 10-ҩык рааӡеит, абри жәубақәан. Нхыҵ ԥшьҩык аҷкәынцәеи, хҩык аӡӷаб, бжьҩык. Аҿиара иҿион, дахьхьизаара зыҟа аганаҿ адгьыл массив ду ҭоуп. Амна ҭыр ҟарҵон. Аӡәгьы дҳазҵааӡомызт ашкол аҟынтәи, шәааит, амла шәакуам ҳәа. Ҳашшаша ҭынҷаҷа ҳаргон. Ҭынҷаҷа. Аплан ҳақәын. Ахәыҷқәа иаҳзааргоз, уи аҭын ҟаҳҵон. Уаҵәы ачаи ихәшәаны ажәла наҳгар акәын. Нас уантәи ҳцаны ачаи ҿыхны уигьы рзааҳгар акәын. Нас амыжда ахәыраз аҟанҷ ҳәа акы ааргеит. Абригь ҳаҿын, абригь ҟаҳҵон. Еиҭах ҳурокқәагьы ҳахьӡар акәын. Ицәгьан, даара ицәгьан аусура. Апенсиа роуамызт, аԥарак роуамызт. Ирыԥхьаӡон шаҟа мшы уҭыҵыз ҳәа. Нас аԥшҭа аргалон. Еизганы абра рылбаа-рылбааган, нас алада идәықәырҵон. Анхаҩы аԥшра дарбанзаалакгьы уаҩы ибзиа имбо, ҭагалан аԥшаӡа, акы-ҩба иоур абра иҿеиҳәалон, иааимхны уи карыжьуан. Абӷа ҳәа акымзарак имаӡамызт анхаҩы. Ҳаб дыржуп абра, дыржит, иааины иршәан, метрак адгьыл аколхоз атәы жәгеит анышәынҭрахь рҳәеит. Ажә, анхаҩы дызлаҿиои? Ажә умаз, ажә акәац ақәын, ашә ақәын, аналог ақәын. Нан, сгәалашәоит, сан сҳанылоз, уа схәыҷқәа иҿасҵои, акәацгьы шәҭахуп, ашәгьы шәҭахуп, аналоггьы шәҭахуп ҳәа. Ауаа дыргәаҟуан. Нас аколхоз ашьҭыҵра цәгьахеит Аԥсны. Ашьҭыҵра цәгьахеит, избанзар, ауаа еидгыланы аус зуртә ҭагылазаашьа иуҭароуп. Ииуз акы иоуа, иабыҟоу ауаҩы адунеи аҿы иҟаӡамызт, ауаҩы аус ауны акгьы имоуа. Абыржәцәагьы ирасҳәоит, сықәрацәагьы ирасҳәоит, аҿар. Иацтәи иҟаз амш уаҵәы ҟалаӡом. Шәиацтәи иҟазгьы ҟалаӡом, уаҵәашьҭахьгьы ҟалаӡом. Са сызхаану, игәхьаагәаша агьыҟаӡам, зунда гәаҟран иҟаз. Сара уи ҳан еиҭах исҳәо сара сазыӡырҩцәоуп, ҳацхыраара ҳҿылҭуан, аха иҟаӡамызт. Иааурыхыз, аколнхара иааурыхыз уахь иргон. Аихаҵгылара зыҟаз, авубақәа Ҭаҭарҟан Ачба иԥа дырнаҭхьан. Акы рыбжьан. Сымидеи убырҭи. Саб даныԥсы 25 рзы абри аҷкәын дырган шьҭа дааны абас ипавио дҩаханы, амаҵ иуан. Анхаҩы иҿы амаҵ иуан дааны ус аихаҵгылара. Абри зегьы џьашьа ашьҭахь, сан рыцҳа даныԥсуа сихаану, абас аихаҵгылара ҭауади-аамсҭеи уара ҳакәын ишеицәажәоз. Уи иаанагоз акәын, акын, ргәы иҭаз акын. Аус аҿы еицнеиуан. Усҟан аусгьы иԥсуп рҳәоит уанеихаҵгыла. Ҳара иҵегь ҳаиӷьны, ҳара ҳҽеиха, ҳара ҳҽеиха. Абри аҵашьыц исымоу убриоуп, ҳа ҳаиӷьхар, иҵегь ҳаиӷьхоит. Сара иҟалаз убриоуп, са сырҵаҩӡам, сынженеруп. Са аибашьраан сыҟан. Актәи амшқәа инаркны, Егрынӡа игәагь сыҟан, уи ашьҭахьгьы агруппагьы згоз са сакәын, саҳәшьа сыҟан. Аԥышәа ҳамамызт. Аԥсуа Иҟазҵо зегьы абри иџьынџь, игәыбылра, иԥсадгьыл агәыбылра ицәымӡӡеит. Иҟалааит Аԥсныгьы убри аҩыза згәы былуаз зыԥсадгьылыз. Убысҟан ҳаԥсшьарақәа ҳархон, мамзар амал ҳашьҭалар, аиҵасысра ҳалагар, ус иҳазеиқәырхар, са сшәоит. Уажә иахьӡи уаагылазар, уабду, уанду, зегьы ахьааӡаз, уахьааӡаз абра икажьны, угәы изла, са сгәы иауӡом. Излауеи угәы, уџьынџь, уԥсадгьыл уӷалатеит, уџьынџь. Ари это первая родина. Сыҟанаҵы, схәыҷы ибар сыжуеит, нас са сысҳәоит, избанзар, уԥсадгьыл бзиа убароуп, ҩ-ԥсадгьыл ҟалаӡом, аӡәакоуп имоу. Егьузаахәаӡом, егьумҭироуп. Са сыԥсы ҭанаҵы саҿын, саҿуп, схәыҷқәа рхазгьы убри ауп иназгарц исҭаху, ԥсадгьыл бзиа убозароуп. Агәыӷра сымоуп, ҳаԥсуа игәаӷьны абра дааины саԥшәуам ҳәа иҟаҳамҵароуп. Иҟаҳамҵароуп, ҳаԥсуара мыӡроуп, Аԥсны шыҟац иҟазароуп, аԥсуа Прометеи Потап ауп дахьҭаку. Уи дҳажьуазаргьы иҳауӡом, иҟазароуп Аԥсны. Ихәыцаат адуцәагьы, ихәыцаат ахәыҷқәагьы, ари иахьа ԥарак ҳаҳаит, уаҵәы иҳазхоит ҳәа уи акәӡам иҟоу, ҳаԥсадгьыл ҳазхәыцроуп, иҳамырӡроуп, абри адгьыл, абри кыдӡа иахьа сара сабыргыз иарбану, аха са сзы кыр иаԥсоуп иахьа абри сашҭа сахьықәтәоу, Аԥсны аҳауа ахьысфо. Ҳара ҳхаан асас, Отаԥ ақыҭа инхо, 80 шықәса ирҭысхьоу Воуба Валикәа Хьизан-иԥа. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.